Saludos y bendiciones para todos. Quiero contarles que viene una película para Colombia que me parece muy importante que todos veamos. Se llama Sounds of Freedom, Sonidos de Libertad. Hay que verla de verdad. Y sobre todo, después de ver la película, hay que empezar a hacer algo. No les digo más. Véanla.